Bonjour، مرحبا بكم في هاد l'épisode جديده. Donc هادي ال partie suivante، هادي troisième partie ديال gestion des ressources humaines. Donc aujourd'hui on va traiter واحد ال chapitre ديال ال planification des ressources humaines، donc واحد ال chapitre un peu important. Donc غادي نبداو اول حاجة بواحد définition ديال ال planification des ressources humaines ولا ال PRH. Donc هادي l'abréviation ديال ال planification des ressources humaines. C'est l'activité de base qui regroupe l'ensemble des activités permettant aux dirigeants d'une organisation en collaboration étroite et harmonieuse avec tous les niveaux hiérarchiques d'identifier, d'analyser, d'évaluer et de prévoir les besoins en effectifs humains qui répondront à la fois aux objectifs de l'organisation et aux objectifs particuliers ديال salariés à travers des stratégies court terme, moyen terme et long terme. Donc très simple هاد définition، شنو هو؟ هو واحد المجموعة ديال les activités de base اللي كتمكن les dirigeants، اللي كتسمح للمدراء ديال واحد l'organisation، يعني يديروا بواحد الشكل بسيط وواضح انهم يحددوا ويديروا l'analyse، يعني يديروا التحليل والتقييم وكذلك التوقع، prévoir les besoins d'effectifs humains اللي خاصهم، يعني الاحتياجات ديال l'effectif humain اللي خاصهم، اللي كتلبي les objectifs يا ديال l'organisation يا ديال les salariés، الموظفين اللي خدامين في ديك l'organisation، à travers واحد الاستراتيجي اما كتكون à court terme ولا moyen terme ولا long terme. اما كيوضعوا واحد stratégie à court terme خصهم يوصلوا les objectifs ديالهم، وضعوا واحد stratégie moyen terme خصهم يوصلوها، moyen terme ديال شهر، 6 شهور، court terme ديال سيمانه، long terme ديال عام، عامين. Donc بحال هاد الشكل. Autre appellation de هاد planification des ressources humaines، donc تلقاو الناس كيقولوا la gestion prévisionnelle de RH، GPRH، ولا ال planification des effectifs organisationnels، يعني ال PEO. هاد السميات هما نفسهم، فيما تسمعوا هاد السميات فهما نفسهم ال planification des ressources humaines. هادو autres appellations بالنسبة لهاد ال planification des ressources humaines. Les objectifs de la RH، donc les objectifs ديال PRH: disposer des ressources humaines permettant d'atteindre les objectifs stratégiques et mettre en œuvre des plans opérationnels pour que l'organisation puisse compter au bon moment sur les bonnes personnes ayant les bonnes compétences. Donc très simple. يعني هاد l'objectif الاول هي انها هاد ال PRH كتسمح لواحد l'organisation انها تحدد les ressources humaines اللي غتسمح لها انها تحدد les gens اللي غادي يكونوا خدامين معاها، اللي غيمكنوهم انهم يوصلوا les objectifs ديالهم، اما stratégiques ولا اللي كاينين في ال plan opérationnel. Donc agencer efficacement les activités de la gestion des ressources humaines tout en tenant compte de l'expansion prévue des objectifs et des projets de l'organisation. L'objectif اخر كتهدف انها دير واحد التنظيم اللي يكون فعال لمن لهاد ال gestion des ressources humaines، les activités اللي كتزاول هاد la gestion des ressources humaines، باش انها توسع القرارات ديالها وتحقق les objectifs اللي حطو. Prévoir les contraintes financières liées au coût de la main d'œuvre، يعني من خلال هاد ال PRH كنحددو les contraintes financières، ديك العوائق المالية اللي يمكن تجينا من خلال les coûts ديال ال main d'œuvre. Prévoir l'équilibre entre les disponibilités et les besoins en main-d'œuvre de toutes les catégories de ressources humaines dans l'organisation. كتهدف انها خصها دير لنا واحد التوازن، توفر واحد التوازن بين les besoins ديال ال main d'œuvre اللي خاصهم، يعني باش ما يبقاوش يدخلوا بزاف ويبقى بنادم غير جالس، يعني ولا ما يدخلوش بزاف ويبقى لهم النقص في جميع ال catégories ديال les ressources humaines، يا cadres يا salariés. كتمكنوا من هاد ال planification du RH انهم يديروا واحد التوازن بالنسبة les besoins de la main d'œuvre في جميع les catégories ديال ال RH، ديال les ressources humaines. Élaborer des programmes pouvant prévoir les besoins en main-d'œuvre pour toutes les catégories professionnelles de l'organisation. هنايا كتهدف انها تطور لنا ديك البرامج اللي يمكن واحد الوقت يجينا واحد ال besoin ديال main d'œuvre، تولي علينا الخدمة بزاف ولا شي حاجه، donc كيكون كاين واحد ال planification RH من قبل، يعني كاين واحد التطوير، يعني كل مرة كيديروا واحد les stratégies جداد باش انهم ما يطيحوش شي نهار في شي مشكل وما يلقاوش الخدامة ولا شي حاجه. ال processus ديال planification، شنو هما les étapes اللي كيدير هاد ال planification des effectifs؟ Donc l'étape الاولى هي ال préalable، كيحددوا شنو خصهم، المتطلبات ديالهم، شنو غادي يحتاجوا، شحال غادي يحتاجوا. يعني حنايا كنهضروا في ال ressources humaines، فنساو عليا les matériels، نساو عليا الفلوس، حنا كنهضروا على l'effectif، على الناس، على الموارد البشريه. باش كيحددوا هاد المتطلبات؟ من خلال l'analyse ديال l'environnement، وكذلك identifier les besoins و les objectifs، من خلال التحديد ديال ال besoins ديالهم وكذلك les objectifs اللي خاصينهم. بالنسبة لجوج، كيديروا واحد ال prévision، inventaire et prévision. Donc بالنسبة للثانيه، l'étape الثانيه، inventaire et prévision. Faire l'inventaire des postes et des effectifs existants، يعني كيحسبوا لنا les postes اللي كاينه و l'effectif اللي كاينين، و à partir déterminer les postes et les effectifs prévisionnels، وكيشوفوا لنا شنو هما les effectifs المتوقعين يخدموا معنا يعني مستقبلا. يعني دائما كيكون كاين واحد l'effectif prévisionnel، يعني دائما خصو يكون، يعني هاد العام غنخدمو معنا 500، العام الجاي يوليو 550. Donc هاد العام كنحطو بلي العام الجاي يكونوا 550، والعام الجاي كنحطو des prévisions اللي كيكونوا العام اللي مورا. L'analyse des écarts، كيحددو ديك الفجوات اللي كاينه، ديك النقص اللي يمكن يكون. Faire inventaire des postes، des effectifs à éliminer. Donc هنايا كيكون واحد l'inventaire، ضروري يديروا واحد l'inventaire ديال les postes وكذلك les effectifs à éliminer، الناس اللي غادي ما يبقاوش خدامين معنا، اللي غادي ما يقبلوهمش يخدموا معاهم او مثلا مشاو بحالهم. Donc هادو كاملين خصهم يكونوا في l'analyse des écarts. Examiner des postes réellement disponibles et les effectifs possibles. كيشوفوا لنا هنايا les postes اللي كاينين واللي غادي واش يفتحوا لهم ال recrutement ولا لا، وكيشوفوا les effectifs possibles، واش اللي كاينين يعني كافيين ولا ما كافيينش. Donc ما تعمروش راسكم بهادشي بزاف، يعني نتوما هزوا ليا غير les étapes، حاولوا انكم تعقلوا عليهم. Établissement des plans، يعني خصهم دائما يحطوا des plans، دائما دائما يكون كاين واحد ال plan، دائما يكون كاين ال plan لاياش؟ ال recrutement، ال promotion، ال transfert ولا ال formation. اما ال transfert غيمشي لشي مدينة اخرى، ال promotion كيكون العروض اللي كيقدموا ال salarié داخل، يعني داخل l'entreprise، ال recrutement واش غادي يدخلوا الناس جداد، des formations، et cetera. Donc نتوما عقلوا لي غير على هاد les étapes، هاد les étapes عقلوا عليهم. شوفوا l'analyse de l'environnement، l'analyse ديال l'environnement كيفاش كيديروها؟ Donc كاينه environnement interne، environnement externe ديال l'entreprise وديال ال marché. Il faut veiller à connaître les contextes dans lesquels se développe actuellement l'organisation et dans lequel elle évoluera dans le futur. Donc ضروري خصهم يكونوا عارفين فين المنحى اللي ماشية فيه l'entreprise دابا وفي ال futur، يعني كيفاش غتولي تخدم في ال futur. يعني هادي خصهم يكونوا عارفينها à partir هاد l'analyse ديال l'environnement. كاين environnement externe، on examine les transformations politiques، économiques، sociales، législatives، technologiques، يعني اي حاجة خارج l'entreprise هما الحاجات اللي كيكونوا في l'environnement externe. الحاجات اللي متعلقين بال marché، ولا شي حاجة وقعت في السياسه، شي حاجة وقعت في حال هاد العام ديال كورونا. Donc خاص يكون كاين واحد l'analyse لهاد l'environnement externe. L'environnement interne، كيكونوا les aspects internes actuels de l'organisation، les objectifs stratégiques، style leadership، يعني كيفاش كيخدم المدير، كيفاش واش ديك les objectifs، ديك الاستراتيجيات اللي حطو واش مزيانين ولا لا. Donc هذا l'analyse ديال l'environnement interne. Les caractéristiques de CRH، le climat organisationnel، la culture de l'organisation، force، faiblesse. وهنايا بطبيعة الحال كيشوفوا ال caractéristiques ديال ديك اللي خدامين معاهم. من خلال القوى اللي كاينين وال faiblesses، يعني اللي كيخدم مزيان واللي ما كيخدمش مزيان. Donc l'environnement interne كيكون شي حاجة داخل الشركه، l'environnement externe شي حاجة كتجي من برا الشركه، اما كيكون social، économique ولا politique. المهم كيكون عنده علاقة ب le marché de travail. Ensuite, l'identification des objectifs et des besoins. Donc, l'organisation se fonde sur ces objectifs globaux: croissance, diversification, nouveaux projets, pour déterminer ses besoins éventuels en main-d'œuvre. Donc, باش تحدد les besoins ديال l'effectif ديالها، فهو كيجي من خلال ال croissance، النمو اللي كاينه كيفاش، واش عندها هاد l'entreprise كتنمو بسرعه. Donc الا كانت ماشية بسرعة يكون عندها ال besoin d'effectif بزاف. اذا كان كدير des nouveaux projets، كل مرة كدير des nouveaux projets، فهي غيكون عندها الخصاص les effectifs. اذا كانت كدير التنويع، مثلا كتصنع بزاف ديال الحاجات، ال diversification. L'analyse des besoins futurs en main-d'œuvre d'une organisation exige des réponses à des questions fondamentales. Quels sont les types d'emplois qui permettent d'atteindre les objectifs organisationnels? Combien d'emplois de chaque type seront requis pour ce faire? Quels seront le contenu et les exigences pour ces emplois? Donc باش يديروا واحد l'analyse ديال les besoins في ال futur، خصهم ضروري يجاوبوا على هاد les questions اللي عندهم، هاد les trois questions اللي قلنا هنايا. كيجاوبوا على شنو هما الانواع ديال هاد الوظائف، الانواع ديال هاد الوظائف اللي غتحدد لنا هاد l'objectif، اللي غتوصلنا l'objectif ديالنا. شنو هما هاد الوظائف اللي يمكن لهم يديروهم؟ Combien d'emplois de chaque type seront requis pour ce faire؟ يعني يحددوا شحال ديال الناس اللي غادي يخدموا باش انهم يوصلون هاد les objectifs. Quels seront le contenu et les exigences pour ces emplois؟ يشوفوا شنو هما المتطلبات باش انهم يخدموا هاد الناس، زعما les diplômes اللي عندهم. Donc هنايا عندنا غير exemple على حساب ملي كندخلو معنا شي واحد جديد، كيكون كاين واحد l'exemple ديال renseignements à collecter sur، يعني واحد بحال fiche كنسجلو فيها هاد le salarié اللي غادي يخدمو معنا. كتكون واحد اول حاجة ال fiche biométrique، يعني خاصة بهذاك اللي خدام. شنو les informations personnelles بحال l'adresse، numéro، nom، situation familiale، langue اللي كيهضر بها، l'entrée، المهم la date de l'entrée، امتى دخل، اما امتى هادي. ايضا l'emploi، كيقولوا يعني ما شنو خدام. Donc هادي غير واحد l'exemple، يعني باش تعرفوا كيفاش كيكون ديك ال planification هاد les emplois ملي كيدخلوا لعند الشركه، فكيحددوهم انطلاقا من هاد الشيء هدايا. ماشي important هاد الشيء، ماشي important، يعني هذا غير واحد l'exemple باش نفهمو. Poste et effectif prévisionnel. Poste prévisionnel: en fonction des objectifs globaux de l'organisation, chaque service doit formuler ses propres objectifs afin de pouvoir élaborer son organigramme prévisionnel qui répond aux besoins futurs de l'entreprise, les activités à créer ou les postes à supprimer. Donc كيعتمدوا على ديك les objectifs globaux اللي كتحط l'organisation في هاد les postes prévisionnels. كتعتمد على les objectifs globaux ديال l'organisation، داخل فيها ال financière، داخل فيها كلشي، وعاد كيجيو باش انهم يقدروا يطوروا من المخطط التنظيمي ديالهم، هاد l'organigramme prévisionnel، يعني مخطط تنظيمي كيقدروا انه بلام ال besoin ديالهم في ال futur. من خلال اش؟ من خلال يشوفوا les activités اللي غادي يكريوهم و les postes اللي غادي يمسحوهم، يعني شنو هما les postes اللي غادي يديروهم جداد و les postes اللي ما غاديش يبقاو، parce que التطور اللي كاين في العالم فكاين ملايين des postes اللي مشاو مؤخرا. عندنا هنا l'effectif prévisionnel، خصنا نشوفوها. Donc, l'effectif prévisionnel: l'organisation doit connaître ses besoins futurs en acquisition de main-d'œuvre cadre supérieur qualifié. Donc هنايا l'entreprise خصها تعرف تختار les besoins ديالها، الاحتياجات ديالها في المستقبل، باش انها تكتسب واحد ال cadre supérieur، واحد الناس اللي كيكونوا leaders، المدراء et cetera، واحد ال RH يكون qualifié. و les RH يكونوا non qualifiés، هما العمال، يعني ال RH هما اللي كيكونوا كيخدموا الناس et cetera، وال RH non qualifiés هما ديك العمال. ال postes à éliminer و les départs. L'élimination de postes est généralement due à une restructuration des activités modifiant l'organigramme existant. فاش كنزولو واحد ال poste، généralement فاش نزولو واحد ال poste، كنديرو واحد ال restructuration les activités، يعني كنديرو واحد اعاده الهيكله لديك الانشطة ديال l'entreprise، كنديرو واحد التعديل في الهيكل التنظيمي ديال l'entreprise. Donc في داكشي كامل ديال l'entreprise كنكونوا سجلنا، كيف ما شفنا في ديك ال fiche قبيله، كنكونوا سجلنا des informations et cetera، هذا فاش خدام، كنكونوا مسجلين ان كاين واحد ال poste، ها شنو سميناه. ولكن في الاخر فاش كنمسحوا ديك ال poste كامل، كنزولوه، ما بقيناش باغيين ديك ال poste، فخاص ضروري واحد ال restructuration هاد les activités de l'entreprise. Les départs. Quel que soit les effectifs d'une organisation, il y a toujours des salariés qui la quittent définitivement durant une période donnée. Ces départs peuvent avoir plusieurs causes: décès, retraite, licenciement, démission. بحال تعريف هذا تقريبا، يعني دائما كاين الناس اللي كيخرجوا من الخدمة ديالهم، اما السبب انهم اما كيموتوا ما كيبقاوش خدامين، ولا كيتقاعد، ولا كيجريو عليه، ولا كيخرج من طيب الخاطر ديالو. Donc هذا هو ال départ كنقصدو به. Analyse des écarts postes disponibles et effectif moyen en place durant une période référence. ديك التحليل ديال الفجوات اللي كيديروهم على les postes disponibles، من خلال كيشوفوا l'inventaire existant de l'existant، داك الناس اللي كاينين دابا. Faire l'inventaire des postes existants ديال ديك ال poste، كيحسبوا les postes اللي كاينين دابا. Faire l'inventaire ديال اللي خدامين فيهم دابا. ال prévision، ديك التوقعات كيديروا déterminer les postes prévisionnels، كيحددوا لنا les postes prévisionnels، ومن بعد كيدوزو l'effectif prévisionnel، كيحددوا الناس اللي غادي يخدموا فيهم مستقبلا. Poste disponible كيساوي ال poste existant زائد ال poste prévisionnel ناقص poste éliminé. Donc حنايا غادي نشوفوا واحد TD très important لل prof بن عزوز ديال planification des ressources humaines. غادي نديرو معكم فيديو القادم ان شاء الله، très important و très simple. Donc ال poste disponible كيساوي هما ديك اللي خدامين دابا، يعني ال poste prévisionnel ناقص poste éliminé، ديك البوستات اللي زولناهم. L'effectif moyen en place كيساوي l'effectif existant زائد l'effectif prévu en place وزائد ناقص ال départ، الناس اللي مشاو بحالهم. Donc هادوما l'effectif moyen اللي كاينين. كيفاش كنحددوهم؟ كنشوفوا l'effectif existant اللي كاينين خدامين déjà واللي عاد غنخدموهم. L'écart كنحددوه بال poste disponible ناقص l'effectif en place، يعني l'écart، ديك الفجوة اللي كاينه، كنحدوها بال poste اللي كاين والناس اللي خدامين فيه. Parfois كيكونوا البوستات بزاف وما كاينش l'effectif، parfois ال poste غير شوية و l'effectif بزاف. غادي نشوفوا واحد TD قلت لكم très important في الفيديو القادم. L'analyse des écarts, postes disponibles et effectifs moyens en place durant une période de référence. Après calcul des écarts, c'est à l'organisation de décider de combler ou non ces écarts. Trois situations peuvent présenter. ملي كيحسبوا لنا ديك l'écart اللي شفناه قبيل هنايا، فهاد l'entreprise كيبقى لها 3 ديال situations اللي انها دير l'absence ديال l'écart، يعني اما ما كتكونش كاين في مره، ce qui est rare، هادي كتكون قليل قليل فاش كتكون، يعني نادرا. Supériorité des postes par rapport aux effectifs، هنايا كيكونوا les postes كثر من les effectifs. Situation plus fréquente، هادي كتكون بزاف، كيكون ال poste كثر، البوستات كثر من الناس اللي خدامين. Retard dans la production et la livraison، كتسبب لنا في التعطيل ديال الانتاج والتوصيل. Surcharge du travail pour les salariés en place، كيولي الخدمة بزاف الناس اللي خدامين دابا. Insatisfaction du travail، ما كيلبيوش ديك المتطلبات العمل كاملين. Donc في هذا ال cas ديال supériorité ديال les postes، فاش كيكونوا ال postes اكثر من les effectifs، يعني كيكونوا واحد العواقب اللي هما هادوما. فاش كتكون l'effectif كبار من ال poste، situation non souhaitée. Donc هادي ما كتكونش حيت l'effectif بزاف البوستات ما كاينينش، فراه غادي يجريو عليهم باينه. L'organisation aura des coûts inutiles. الا كانت مثلا، هي ما غتكونش، ولكن اذا كانت l'organisation كيكون عندها بزاف ديال التكاليف، و l'accumulation des stocks، كيكون تراكم في stock. Finalement كتجي ال vérification de processus et ajustement. Donc هنايا كيكون كنديرو ال vérification هاد ال processus اللي درناه قبل، ديك الاجراءات اللي كديرهم هاد ال RH. Toute bonne planification des effectifs suppose l'anticipation de certains résultats. ضروري خاص واحد ال bonne planification، دائما bonne planification، باش تحققوا لنا ديك les processus ديالنا و les ajustements وباش نوصلوا لواحد ال résultat اللي هي مزيانه. Or, il peut se présenter un écart entre les résultats anticipés et ceux réellement atteints. Donc حنا في الاول كنديرو des résultats anticipés، ça veut dire prévisions، des prévisions، كنحطو واحد التوقعات، في الاخر كنوصلوا لواحد النتائج اللي هما حقيقيه. يعني راه عادي باش انه دائما ضروري يقدر يجي واحد l'écart، يقدر يجي واحد l'écart، واحد الفجوة بين ديك les résultats اللي حطينا وال résultat اللي وصلنا ليها. يعني ماشي دائما كيكونوا ال résultat اللي حطيناها هي اللي غتكون réelle، هي اللي غتكون في l'atteinte. Il importe de mesurer ces écarts durant et à la fin de la période de planification. Donc ضروري خاصنا دائما نديرو واحد ال mesurer، نقيسو هاد l'écart، دائما نحسبوهم اثناء هاد ال planification، اثناء التطبيق ديال ال planification، ديك الاجراءات كامله. مرة مرة نديرو واحد l'écart نحسبوها واش كتجينا inférieur ولا égal ولا كبار، واش غادي من خلال ديك les planifications، ديك les plans اللي حطينا، واش غادي نوصلوا لل résultat ديالنا، واش غادي نوصلوا l'objectif. وكذلك في la fin ديال ال planification كنعاودو نشوفو ديك l'écart، واش تحقق هاد ال planification 100% ولا لا. Une fois mesurés، les écarts doivent être analysés et peuvent donner lieu à des ajustements qui prennent en compte les changements intervenus dans les environnements internes et externes de l'organisation. فاش كنديرو هاد ال mesurer ديال هاد l'écart، دائما فاش كنديرو هاد ال mesuration كيعطينا واحد l'écart، اما واش مزيان كنخليوه صافي، كنخليو ديك ال plan كيف ما هو، كيعطينا هاد l'écart اللي ماشي مزيان مثلا، فيمكن لنا ديك الساعة نديرو واحد ال modification ولا واحد ال changement على ديك ال plan à partir واش هاد ال modification سبابهم غيكونوا هما l'environnement interne ولا l'environnement externe ديال l'organisation. Donc هاد ال partie كانت شي شوية مرونه، يعني ما مرتباشي مزيان، ما مفهوماشي مزيان. Donc حاولوا اول حاجة اللي غتعرفوا هما هادشي اللي شفناه كاملين من l'analyse de l'environnement حتى ال vérification، هادوما des étapes اللي كيدخلوا في ال processus de planification. صافي، هادوما des étapes، حاولوا انكم تعقلوا عليهم، ما تخافوش. هاد ال partie ما كيكونش فيها الحفاظه بزاف ولا شي حاجه، كيكون فيها شي حاجة يعني ال pratique. غادي نشوفوا واحد TD وغادي تفهموا مزيان ان شاء الله يا ربي. وهكذا كنوقف. ما تنساوش like، abonner ولا dislike، و commentaire si négatif si positif، والله يسهل عليكم.